Nehru Hermit hili shokmi samphang khavai, kala hiwui khayā shipailāk kahai Chief Guest sāmi khavai program hili nana ngarān, aman thanrāmida khalei hi. Kathānna kashura saikorana Proho nawui mingli ningkashi masot phongshok lei. Avā Varivara nana khuimilu, ithumwui leikashi akha, kala ali masoda khaleibing, rāda khaleibing athum saikorawui vangla Proho nawui mingli ningshihaira. Athumlila hili rākazang, ning ringkaphā khamathān chi, rao sokhami chi samphangshok haowa. Ramnao saikorali Proho Varivara nana somilu, nana ngachonmilu, ithum nali ningshi. Ithumwui Kasā Akha Proho Varivara, ithum hiwui inaugural function hi, kala chi macho hi sāki chi program saikora hi, program saikora kathara nawui pāngli sangda lei. Varivara nana shimida ithumwui ot saikora hi nawui sokhami samphangda, ringphālāk eina Prohona thānkhami chiwui lungli ithumli singkapai khavai Proho kharā somilu da, rimeikapta Kasā Akha nawui mingli masotda, Jishu Khristawui mingli sāsāda lei. Amen. Ningshihaira Pastor li, ara ithumna mathang mathang chukpai sāsa. Chieina kharei Father Samphung Kashao hi Mister Yaopei Dungron sāmira, chi mathangli Chief Guest kala dignitaries na flag vāhung chi vālaga flag hoist. I request the chief guest to inaugurate the stall. Ili pharāsangkahai ngaleili, khi sāmaleishimana. kashi sāchipaira. Nganaomihaira Awo ili, kashi kasā khangarāmihaira. Aruila ithumli mahorhaila, harkapum thāda pummichingra. I request to inaugurate the stall of 2023. Welcome address by the Rana Arun. Yarui katongana nganingphuse. I now request our respectable and honorable chief guest and with dignitaries to kindly pay a visit on the stall and please inaugurate of 2023 Luira Phanit stall. Masona ribbon kakak tharanli ithum saikorana apāng eina kakatom sāmise. Yaruinala aram stall chi visit sāmipaira, ithum chili samphangki kaji costume, attires, ornaments, ithumwui thingphun luiphun vākhavai, weapons bing, thongthangbing, ayāva samphangmira. Yarui saikorala pammise. Welcome address wui vang, Ramunga W.S. Ngamchupei, Headman Teinem Village, ali stage li welcome sādalei. Arui, Zimiksho 2023 wui Luira Phanit khuirākhamiya ithumli Kasā Akhava Varivara chili rikapta ningkashi phongshokdalei. Zingkum hi ithumna hithāda samphangra kaji maphaningsāmana. Kha leishilāk eina Varivarana yarmikahai chivali ithumwui khayāshipailāk kahaiya ithumna ramnaobingna malungchānglāk eina phaningsā, chief guest khayāshipailāk kahaiya ithumwui Doctor Lorho S Phoji, Member of Parliament, ali khangasan tharan, ana, "Eish, i hithālākra kaji i mahāngrarmana arui," kaji ili ngahānkahai. Kha seihā sāsa, Kasā Akhavana miakha i machuksa. Chieina, "Ai, sir, i hithāda iramnaobing katonga hithāda lei," kaji kahāng tharan, leishilāk eina mathang mathang sālaga hithāda rākashokna. Ithumwui khayāshipaiya Doctor Lorho MP kala hili rākazip kahaiya ram hiwui chairman, Hangubing, ram hiwui local pastor, deaconbing, ramwui khararnao sāda khalei kathānabing, kasurabing, saikorali kala khukhangateiwui eina ithumli ngarāngarummida khaleiya ngasotnaobing, nathum saikorali ram hiwui ringkaphā phongshok eina ngasoda welcome sādalei. Zimiksho atam hi ithumna hiyākha khonchiching ngarai kasā hili khipākhawui shimkhurlila mi ramnao hi chunghaokada kakhanang maikashi chāru katā samphangpaishina kajiwui ningkakhalikla leida ithum machukngarokda khaleili khikha kakhano maleila, hithāda chingri eina ithumli leishilāk eina hithāda rākhangarum atam samphang khangasak hi kachangkhat Varivarali ningshi. Kala ramnaobing, nathum katonglila hithāda ramnaobingwuili program sākida khaleiwui vang Akhavali welcome sākhuisa kaji eina, ramnaobing khumi marāzangki kajili welcome sākhuisa kajili ithum katongana cooperation mida, kala katongana rākaziplaga welcome sākhamida khalei saikora hiwui vang Proho, nathum katonglila ningkashi phongshokdalei. Zingkum hi kum mākida khalei saikora hi ithum katonga zimiksho hili ringkaphā thāda, kala ithumwui chief guest li welcome sākakhui thāda, ithumwui mirinli Varena nganaimeida sokhamiya zingkum khangasāranu. Kala matailāk eina zimiksho hili ithumna ishiwui khayāshi ngilāk kahaiya chief guest li welcome sā eina ngasoda ram hiwui darkar sālāk kahaiya atam hitharan shiyan chikan ishiwui chief guest na ok mikum masaida kachichāwui khavāt leilapai kha ajakumwui chief guest hi phaninglaga ningyāng unglāka. Akhava kasā eina shiyan chikan makhamayon Vareli tāthuikahai chikathā tarākha leipapama. Kha ithumli zingkum hili rāmida khaleiya chief guest hiya ithumwui shiyan chikanla unglāk eina shiyan chikan mayonlāk kahaiya chief guest akhala sāda, Vareli katheiya chief guest akhala sāda, ithum kachangkhat zingkum hiwui rāmida khaleiya chief guest li iwui kala ramnao katongawui mayuk sāda ringkaphā phongshokdalei. Arui changla, ithumli langmeida ana ithumwui khararchan hila theipapama. Ram hi naramva kasān kachon rākharak, kasān kachon kasā ramna kaji hi arui chang ithumna visit sālaga ana phongshok papama. Ithumwui khararchan theithei theikachakchak hailaga yurli leikashiya, yurli i sheba sāra da khanganinga ithumwui chief guest na, kala Doctor Lorho hi ithumwui vang eina tuntun sansanda sākhamilākna, sāmilāka kaji hi, hila luida phongshokda lei. Chieina ngasoda arui welcome eina ngasoda zingkum hili kashi kaphā saikora hi Varena yangmida lingkasang yaokasang zingkum hi sokhami zingkum sāranu da hili hānglaga hili ngasāmhaowa. Ningshilāk haira. Ramwungali ningshihaira. Welcome mathālāk eina, ayāva, ayarwui ranu, ramwuili ranu, welcome sākahai chi ithum feel home sāra kajiwui shitkasang leiya. Arui ithumna special number akha nganāngarumsa, Miss Kahorwon Vashi. Miss Kahorwon Vashiwui eina special number akha nganāngarumsa. Chi kupsangngailaga ithum presentation khuikākhavai sāsa. chi, machi, kharar awon khawon thāda, iram teinem ayora. Ithumwui phanit hi mumsang mamanda leiya, ningshiya, hiyākha khamathā rokshot eina. Amei kala achon nathumna hithāda rāyaosangmi kahai, ramwui vang ringkaphā kala nganākaphā, kala kashimma akhon ngasāda leiya, Varena nathumli kachungkha somiranu. We now have presentation to our honorable chief guest. So I call our respectable Mr. W.S. Yangchipei, Headman Teinem Village, to come forward on the stage and to hand over our gift to our respectable chief guest. Khayāshi khangayiya ishiwui ramunga W.S. Ngamchipeili mangāli chihānda leiya, nana pānglan hi khangarānmiranu. Ithumwui presentation hi mathang mathang khuikhavai sāsa. I request our honorable chief guest to come up on the stage and receive your small token of love. Firstly, presentation from Teinem Village, VA, to our respectable chief guest. Secondly, we remain standing here, sir, please. Yeah. Secondly, we request Shanaolong, Teinem Shanaolong. Thirdly, Self Help Group Federation, Teinem. And last but not the least, Teinem Kaharlong. Teinem Kaharlong. Thank you so much for gladly receiving our presentation. And with this, I also would like to give away our presentation to PRO MP Charlo Saliu. May you kindly come over to the stage. MP wui PRO Charlo Saliu. Yam nungaira. Thank you. Thank you. Tingteila nganāngarum khavai sāsa, amei Vaosok Vashi, amei Vaosok Vashi ana one string fiddle chi rākhongmiranu. Philakva, philakva, wanva yaosa, ngameina won yaomiga, won yaomiga, khi wonlo, pulu awonna. Teinem ayuwui ramda khamatei, tengpatei chungkhum thuileiya. O chungkhum thuilei, athusi keithem inthaowa, chungkhum thuilei, athusi chungkhum thuileiya. Kaonglāng haira, thenglāng haira. Khanaowa khaosei. Choni share. Ningshire, amei Vosok lila. Ithumwui instrumental kathar, aya Vosok sai jila. Ithumwui originality paliva khangaphit mazangmana kaji, ithum tongna sākhi sāhaira. Ringphai, aruiwui correction to be made, PRO MP wui aming chi, Charo Saliu kajina ji, iwui akhamor makhangatar na kala ithumwui community wui aming kapā chili kateokha Charo Saliu kajina ji. Ningshire. Ara special number hi Sochuirin W Shimray awui eina leira. Chi akup ngasida ishiwui folk dance, Teinem Youth Club asina ready sāmi sālu kaji hi hāngluishitdalei. Sochuirin W Shimray li welcome sākhuiluishitse. Haosāda leisai. Thing alungli khorumda, tangmang ting okthuisai, o okthuisālākho. Kha Tangkhulli yurli, Varena, o Varena. Leishina haida, awowui lampat tikriuli. Kapangkhuida 1896 li iyurli. Kahorkhui ungmida. Manglārin mikranga sak o ningshi kachang nali o Vare. He awo aitho. Mikui rangngarokta, o rangngarokta. Rai kapanga mi kapam ngatakta pamsāya, khuiungmida. Manglārin mikrak ngasak o ningshi kachang nali O Vare. He Awo aitho. Hao malao ngavaida, seihui ngavaida. Lui sāura jiakhava, khamasai eina sai, o khamasai lākho. Kha Tangkhulli yurli Varena, O Varena. Leishina haida Awowui lambet degree-li. Kapangkhuida 1896-li iyurli. Kahor khuiungmida. Manglārin mikrak ngasak o ningshi kachang nali O Vare. Oh hey, oh hey, oh hey, oh hey, oh hey, oh hey, oh hey. Mathāna kazanga, rokshot, pheichak, leishiri, hada, cute masāna kazang malana ashinaona hada, rākasā chi. Ningshinaira, Sochurin, W Shimray kala nawui ngasotnaobing chili. Rāda khalei atambinglila, mathāmeida, khila expect sāda lei kho kaji hi hāngchiphunda lei. Ara ithumna Teinem folk dance marāchaoranglaga, ishiwui Honorable Doctor Lorho S Pfoze li memorandum akha submit sāngaida lei. Ishi co-host na apa mirun. Teinem Village Authority, Lungchong Meiphai LM Subdivision, Ukhrul District, Manipur. Memorandum submitted to Doctor Lorho S Pfoze, Member of Parliament, Lok Sabha, Outer Manipur, on his August visit and presence as chief guest on the inaugural function of Luira Phanit Seed Sowing Festival on 4th March 2023. Subject: request for construction of market complex. Honorable Sir, with humble greetings and heartfelt appreciation for your esteemed village on our village, we, on behalf of the Teinem village, extend our heartiest welcome and submit this memorandum for favor of your consideration and speedy implementation. Being the representative of the whole Outer Manipur, your presence today is our program amounted to the presence of all the 10 lakhs and above people. Taking advantage of having you in our program, we would like to bring this before you, that we, the Teinem, which is comprised of around 5,000 in population, have been facing a lot of inconvenience and difficulties in carrying out commercial activities in the absence of permanent market complex. Whereas we have been constrained from addressing it by lack of financial sources. Taking into consideration our benevolent disposal, is earnestly prayed for help construct market complex for the villagers so that people's economic is sustained and develop all the residents of the Teinem. Thanking you with anticipation. Date 4th March 2023, Place, Teinem. With regards, sincerely yours, Yangsing Rileng, Chairman, Teinem Village, and W.S. Phungreyo, Secretary, Teinem Village. Thank you. Ningshire. Teinem Youth Club, Teinem Youth Club na folk dance sāmi khavai atam chikāmida lei. Hiyākha khamathā pheichak, ningai khamathā, yang chishotlaga, hithāda shānglāk kahaiya ngashan, Teinem folk dance sāmida nathumna hithāda lumkhangasak chiwui vang ringphānā haira. Nathumli Varivarana kachungkha somiranu, Teinem youth malingmeiranu. And now we have the grand speech from the Honorable Chief Guest, Dr. Lorho S. Pfoze, Member of Parliament, Lok Sabha, Outer Manipur. Asumāinasu thamjage, sir amasung magi staff, Teinemgi khunsida lākpire hailaga, asukki matik ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ seed sowing festival, Luira Phanit ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ volumeꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯅꯦ, ꯃꯄꯨꯡ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ host ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ Aruiwui ishiwui chief guest, sir hi, awui better half hi Tangkhulnao ngasāhao, chihaokida Tangkhul tuila well versed ngasāya. Chieina ithum Tangkhulnaobingva, ada mi khangateina da maphaningla, ada uncle, uncle da, ada ithum khanuithotbing chāda, ada hozatlaga, khila sāzata. Sir na ithumwui mi nganing ngasāda nganingmilaga, hivak chivak ithumwui sihen chikan, ithumwui rights bing chili ngararmida lei, nganingmida lei kaji ithumwui seihā china, ada mapung phāsāni khalei yangda, ada katom michinga, kala sir na mangāli zatlaga thanmida khalei chi ithum ringphāya kahaowa. Akachida mangla sir na Teinem ngaleili rālaga tuikra khani mangla kasāsangmini chiya, kayākha ringphāda khalei kajiwui. Aja ramnaona honchingching honlaga kahaolāk eina pamda khalei. Aja sir hi ithumwui mangāli rākazang haira. Ringphāya, ara ithumna grand speech wui vang, aruiwui main of the day, main of the event wui vang, sir li request sāga, sir na kāmilu laga atam chi khuimiranu. Sir. Khayākashiya moderator na Meitei tui eina hāngphokhaoda ili Meitei tui eina matuilu da hāngnika da i ngarai sāsā jina. But anyway, ipreivana Tangkhul sāhaokida, ila tangkhaili langmeida, chiya ipreivana Tangkhul sāhao, inaobingla Tangkhul tui hi sāserhaokida, i tangkhaili langmeida Tangkhulna da nathumli i hāngngai. Aruiwui Luira Phanit hili Teinem kaho khu hi i naoshinaoda leilaga shākahai theikahaina. Hi mazangsāmana, but naoshinaoda leilaga ngasotnaobing, ishiwui khongnai rahā sāda khalei ngasotnaobing hi leihaokida Teinem kaji hi khareliva Tuinem hoi. But Tuinem kaji hi achā kharā eina shāhaokida nathum hi nganailāk eina iwui amalungli thāda haipam jina. Aruiwui ili naramwui khayākashiya awungana iwuili rālaga na aja hiya masāpaimara kho, mazangakha ina kahāng hi mamayāmana jiakha chiya masāpaimara kho da threatening eina haophokhaokida. As i mahāngrarmana, shukha yangsa, yangphusā da hānga. But anyway, thāda Varena khamong hi shomida aja nathumwui marakhali ungzang kajiya iwui vang kula hailāk kahai, ringphālāk kahai, ina Luira Phanit kaji hi achā kharā eina shālaga khuli Tangkhul ngaleili, Tangkhul akhawui khuli ungzanglaga kasā kharena. Aja pa ina first time Luira Phanit hi kazang hi, chieina ringphālāka. Khayākashiya khuwui village chairman, Hangvubing, chieina vice chairman la zang, Hangvubing, church wui pastor, Shanao Long, Mayar Ngala Long, yarui hili katonga leida khalei, katongali ringkaphā, ningkashi, phungshok, hāngngaiya. Chiva Tangkhul tui hi sālu jiakha sāra, but hithāda formal platform li kālaga ngalinglaga matuiki kaji hi ipreivana ili hānga. Na Tangkhul tui hi theisālala, yaruili kakāliva thāda nana comfortable kasā tui eina hānglu cho da ili hānghaokida marakli Ukhrulli kakālu no, Meitei tui eina hānglu da ipreivana ili kasot kasangla lei. Chi mathālsa, na i matheisālala, nana khi sālala Tangkhul tui eina hānglu cho da nana encourage sāki jidala da, ana ili, ina ali chithāda hānghānga. But anyway, Tangkhul tui hi pailāka, saklāka. Tui kaphā eina hāngki jiakha marak marakli mashohaokida nathumna muida khuilapai. Chikathāla leihaora, but anyway, ina iwui malungli, iwui phasāli tangkhaina Tangkhul sāhaokida, khi khi sālala Tangkhul tui eina khamatui hi iwui vang thāda naturally kharāna. Shimkhurli ngathor thui khaleolaga ipreivulila Tangkhul tui eina ngahān. Pihaora da bed li zangkahai chi atamlila Tangkhul tui eina ngahān jihaokida nathumla strange masāluilu. Tangkhul tui hi, it is very close to my heart. Chieina i aja Tangkhul ngaleili ungzanglaga hikathā phanit akha nik ungzang chi hi i ringphālāka. Tangkhul chi sālala hakmeithui kajiya khu akha lui, akha sālui. Chieina Tangkhul chilala arui nathumwui traditional cloth weave kathā hilila sātheilāk kahai khu akhana kaji hi i achā khararna sāi. Western range hili thāda kachon kharak kahi hi nathumwui natural gift lāka. But chiwui ngachaili Tuinem hila among the top da ina sā chieina ringphālāka. Nathumwui kachonbing hi, nathumwui azakbing hi, nathumwui amai hi yanglaga theilaga very lively. Thāda ringphālāka, nathumwui maithong hina yanglaga ringphālāka. Aja ina Tuinemwui khu hili achā kharar campaign atamli, ina hiwui range li khavāli, kashu khamang zanglu cho, zanglu cho jihaida hi apam hili shongfa eina rālaga hili kashu kazang ngalinglaga nathumli samphanglaga kashu khamang sālala, nathumna ili mamalaimimamda, nathumna ili leishimida, Varewui ming eina ithum hi yur akha sāhaira ko, yur akha hi Varena kapangkahai yurna ko kajiwui, chiwui khido, chiwui commitment pa chi leilaga nathumna iwui vang vote sākhami, sangkhamiwui vang ningshilāka. Athang chi hānga, khareliva 2700 leisai, chiwui marakli 2300 nali milāk ko da hāng. Chieina aruiva mataisanghaira, 3000 langhaira ja. Ai, chithākha 2300 li leiching mapaimana. Arui 2700, 800 kāra ko. Khipāna thei 3000 da nathumna mikahai shokra, chithākha thāda Varena nathumlila somiluira kaji hāngngai. Ithum hi thāda ina MP akha sākahai thili, iwui vision tarākha leisā, ina sākhangai, yurwui vangda ngalingkākahai mi akha sāhaokida, yur hi kathāda khangkāsi, yurwui issue hi India Parliament li kathāda khangkāsi, or yurwui maram hili India li leida khalei, theithangmeida khalei political parties tarākhali kathāda lobby sālaga athumli ithumwui maram hi, Naga kachi yur akha hithāda lei ko kachipa hi kathāda hāngsi khalei da i phaninglaga chithāda vāi. Varena khamong shomida i Parliament alunglila khamatui atam samphanga. Parliament wui atunglila i hi NPF wui mi akha sāhaoda imangna MP hi. Imang sāhaoda ina iwui leader sāda Parliament wui floor li zangsai. Parliament li floor leaders bing hilila thāda athumna Prime Minister, Home Minister, party wui leader, athumwui government wui akhavābingna holaga ithum tharā, maku thumrā hangphangā shukane. Chi floor leaders bingwui chilila pamlaga ithum hi khararchan samphanga. So every time chikathā meeting leiakha, every time I have the opportunity to present Naga issue to the Government of India, to the leaders. BJP wui party president chieina Home Minister runo or Defence Minister runo athum zanglaga ithum hi meeting sāshona. Chiliva at least 5, 6 minutes samphanglaga Prime Minister and a Home Minister or people that matter in the governance of the country, chili thāda khararchan kasā hilila, I always make it a point to raise Naga issue wui maram hili thāda raise sāshona. Khareli akhashi no solution, no election da zatsai. Chipa chilila somehow government na ithumwui hi solution raora, raora chilaga thāda marāthui. Chieina achakum election kasā atam chilila election for solution da rāsai. Chi atam chilila election chi sāhaira, election successfully kuphaira, government la kāhaira, but till now arui tangda khi sākahai khala, aruila solution hi marāranga. There are a lot of gap between the negotiating parties. Hithāda leikahai hiya mamashungthuiya da hānga. Achukum election sāhaora kachi atam chili, khareliva chithāda slogan chi no solution, no election da hāngsai. Election for solution da hāngsai. Arui khi slogan sāra da ina question sāi. So government la serious va sālākda lei. Solution hi khuirāmira da leida khaleina. But there are some intricate points, some sticking points. Thāda athum hi mung katā teokha lei. Naga yur hina Varewui mamangli kathāda ringda leikhala. Varena ithumli maringkaphā leihaoka. Ithumwui kharing mong hi Varena kyodo maringkaphā leihaonika. Ithum hi whether we have become a proud people. Arui sāpaihaorasei da ichāwui kathem, ichāwui pangshap eina sāpaihaora da leikahaika, Varewui malaikahaika da marakli phaninga. Chikathā chi phaningakha charula tangai, seihā kasā atamlila Vareli ali chaplaga, Vare nana Naga yurwui morei hi kokmilu. Morei hi kokmilaga ithum hi mahamsangakha masāpaimara kaji hi nana nawui tuiyarli hānghaokida, ithum hi kachikathāwui yur sāhaokida, hithāda ithum hi mahamsang kathei yur akha sāakha Varena kathāda ithumwui seihā chi nganāmira kajiwui question hi tarākha sangngaiya. Chieina iwui leishi leikashi Tangkhulnaobing, Tangkhul kajiwui yur hi Varena kayākha leishimida, Manipur ngaleili mi jat khangatei khangateina Vareli matheiranglaga, nathumna ali hosang chieina, Varewui lukhamashan chi ithumwui ngaleili khuizangra da nathumna William Pettigrew li hosangkahai chiwui vang eina Tangkhulwui tribe, Tangkhulwui yur hi Varena tarākha sokhamina kajipa hi ithum malaipairala? Naga yurli lairik lurono mangā rimeithuida zatda khalei hi Tangkhul. Leadership shokda khalei, ithumwui Manipur ngaleilila Chief Minister khani shokhaira. Chieina chimang maningla leadership khangatei khangateila tarākha shokhaira. Lairikli themlaga governance li zangda khalei, administration li zangda khalei, Manipur ngalei mang maningla India ngalei khangatei khangateilila thāda Tangkhul kaji hi phaolāk eina zatsāda khalei yur akhana. Ithumna Varewui mamangli mahamsang theiakha, nathumwui kathem eina sālu da Varena ithumli chihokahai atam chili ithum kula shihaora. Arui atam hi yangakha, zingkum hi 25li langmeida negotiation hi zatda lei. Ceasefire hi zatda lei. Ceasefire hi zat mamān thāda negotiation la sāmamānda zatda khaleina. Ithumwui yur hi Varewui mamangli, ana arui ithumli poda khalei hi, hamsanglu, hamsanglu, nathumwui morei chi hāngshokhaolu, morei chili mazangluialu, mazangluiakha ina nathumwui morei chi pheomira, nathumli ina somira, chieina nathumwui kazāda khalei, malung kaida khalei, ina healing chi mira da Varena hāngmi. Healing mang maningla, nathumwui ngalei chili ina nathumna poda khalei, ningchāngda khalei, nathumna honda khalei, chipa chi nathumli mira da Varena hāngkahai hi Avā mang matangmana. Avā, he will not change his words. Ana mira kachi mashorla mira. But sometimes we tarry. Varena hāngkahai hi marāthura da ithumna hānghaokida ithumna mangarairarlaga alternative khangatei khangatei phāthuikahaila leiya. Ina aruihon Abraham eina Sarahwui khararchan pa hili pālaga ina chiwui eina theikhuikahai akha lei. Abraham eina Sarahli Varena, nali naomayara akha mira, naomayara pa china great nation, nation kahaka mi sāra, sāsangra da hānghaida khalei pa chi Abraham chiya shitkasang mi akha sāhaoda Varena awui ngasotnaona da, my friend da ali hokahai mi akha sāhaokida, Sarahla faithful sālāk eina Abrahamwui preiva sālaga chithāda zatda khalei mi akha sāhaoda, thāda shitsangda lei. But Varena hāngkahai hi, it did not come immediately. Ngalāngda marāmakho. Zingkum 95 thili. Chi atam chili promise mikahai chi, Sarah was 65 years old. Abraham was 25 years old. 65 preinao akhana, 65 kākahai preinao akhana, arui nao leipairala. Miwui ning eina zangakha nao kathāda leipaida ngashan kasā thaola, Vare hi ngashan kasā Varela. Nao vaipaira khala da ava munhaowa. Varena hāngkahai hi zingkum hi thāda zatmaman, zatmaman. Nao chi mapharāthura, mavaithura. Chieina, khipāna thei, ili maningla iwui rao Hagarwui eina mira da Varena kasāla khipāna thei da Abrahamli suilaga chona iwui tarākha lei. Alternative leila. Varena hāngkahai pa hi alternative maleimakho. Ana hāngkahai chi, china, ava masangphangrang thāda ithumna ngaraisālala ana mira. Abraham became 100, Sarah was 90. Sarah hi kum 90 kāhaira. 90 kākahai thili a nao vai. Nao vailaga ani hi nao Isaac chi samphanga. Chieina naoda Ishmael chi kathāhao. Naoda Isaacwui naobing hi kathāhao. Ishmael pa chila Abrahamwui nao sāhaoda, because he was the seed of Abraham. God promised to Abraham. Abrahamli promise sākahai sāhaokida, Abrahamna mashitsangla kashukha vang thāda alternative phāthuihai sālala, God's promise reached down even to Ishmael. Varena Ishmaellila chi promise chi mi. But Ishmaellila chi promise chi mi. But ithumna kathei chi, Ishmael is the seed of a slave girl. He gave birth to a slave nation. Ishmaelwui nation la kahaka Arab nation hina. They also became a nation, a large nation, a mighty nation. But they are a slave nation. Hagarwui nao sāhaoda. Isaacliva, Isaac hina zingkum 13 mati kakā, yaron kaphai, chi atam chili, cho, Abraham, na nawui nao hi khuilaga kaphung tungli kālaga chikathaolu cho da kahāng chi, Abrahamna Vareli question masāla khuilaga Isaac ani kaphung tungli kāi. Kaphung tungli avā rāra, business rāra, sāda sālaga ithumna sākapai, sākathei, chikathā tarākha rāra. Chikathā chi tarākha rāra. But alternative pa hi yangthuikahai atam chili, nawui mit chi Varewui eina onthuikahai atam chili, you will inherit a slave nation. You will inherit a slave nation. blessed nation of Isaac pa chi masamphangluimara. Therefore, leikashiya Christian naobing, leikashiya Naga yur, Naga rambing, Tangkhul yur, ithum hi katonga Vareli yangluishitsa. Ithumwui morei, ithumna khangatei khang, we return back unto Him, we will not receive that promised land that the Lord has given to us. Ithum awo ayibingnala Naga yur, Naga yur kachi hi achonthang kharena thāda hāngsai. Chichipa chi ithum shimānhaorala? Mashimānkhavai Vareli hamsanglaga zangluisa kachipa chi ina aja hāngngai. Luira phanit hi nathum Tangkhulla Luira phanit chi ringphālāk kahai, mataimeida mayar ngalābing, yaron ngalāna honsanglāk eina hikathāwui phanit hi ngaraipamda leira. Aja hi kayākha ringkaphā zimiksho marit mati hiwui phanit hi zatra kachi hi shālaga ringphālākra. Ila sāpaiakha zimiksho mati hila leingaiya. But anava, ai, first day mangna da hānghaokida ina zangngai sāla mazatpaithu. Shukhaleilaga ungluihaora. But chikathā hi thāda Varena somiranu, aja hi phanit pa hi yanglaga Varena ithumli sokhami atam de, seed sowing athā yaora, kathāda yaolaga kathāda phāsangra kachipa hi ithum hi care, nathumwui word, nathumna word masāakha shairunru hi arui shokki kaji atam rāhaira. Athā hi yaosanghai sālala, shairunru masangakha, nawui atam chi mamiakha, nawui ning chi mamiakha, athā khamathā shokra kachi maphaninglu. Anything, khi khi runo, nana naobingli lairik katam runo, or nation building akha sāra kachili runo, kachot atam hi rāra. Ithum maona hithāda hānga, ithumla chithuni hoi, Luira phanitwui atam hi chang. Chi harvest la sāi, but harvest sākahai thili thāda ngalei hi aruiva tilling sāphok haora, shairunru shoklaga ngalei hi athā yaokhavai chi preparation. Hithāda pamra kho line pa chi chang. Hithāda yangkhavai sāsa, sākhavai sāsa. Ishi kathumna yangki kaji hi Haolali. Haolali Ngalengsimna yangmira. Rimeikap Haola pa hi Mister Ngalengsimna yangmira. Mahon Mapao. Mahon Mapao hili Mister Y S Masasomina yangmira. Uniform, mood, performance, kala action pa chi, chi ina yangmira. Da, arui sāki kaji hi position wui vangla, mic wui vangla, mic masangmara kho. Chieina yangkida khalei hili. Ithumwui mavā kasung leisālapai, yarui saikoranala seihā sāmilu. Laga khangahān khuikakhavai sāsa, tang kachivali, kula khamhai ngasāranu. Ningshihaira ishiwui khayāshi khangayā judges bingli, ara nathumna apam khuimilu kala ithumwui lot athishurda ready sāmamānlu. One, two, three, four. Ishiwui competition bing hi matina, tang matina, chieina nathumna ready sāmamānlu. Kala nathumna ashama khangahān tharanli stage li maningla kha azingli sāmilu chipa azing pa china comfortable sāmeira kala zanmeira, chieina azingli ithumna microphone hi arrange sāmihaora, azing hili nathumna. Okay. Hili kachitheiya kasā okay, shimthui luithui kasāli ithumna mic chi masangmara, kha akhon kasheng, original wui akhon hi leishilāk eina ithumna nganāngarumra, chieina hipa hi mic masangmara, kala azing, hiwui azing mangā hili nathumna rāsāmilu da chitheimida lei, ningshihaira. Tang saikorali Phungvu shongwui eina hithāda best of luck hāngda lei. Nathumwui khamathā, kala nathumwui, nathumna yang chikatlaga tamkahai chi ithumna aruiva nganāngarumsa, kala nathum saikorali khamahaiya atam ngasāranu. Wow, kharing komro, Teinem Awungaso, Shimthot Lothot laa sāhaosei. Kharing kummira, oh, kharing kummira, oh, mei kachang, ina, oh, mei kachang, shi maina, shi maina, oh, shi maina. Oh, kachang hi mawui phanina. Oh, kachang hi mawui phanina. Mawui phanina. Oh, mawui phanina. Oh, atung mikhonga. Oh, atung mikhonga. Atung mikhonga. Oh, atung mikhonga. Oh, khongtun wayo. Oh, khongtun wayo. Tingkum wanaona. Tingkum wanaona. Oh, tingkum wanaona. Oh, kulu wanyo. Wanira, oh, kharing kummira, oh, kharing kumru thingphang chaya, oh, kharing kumru thingphang chukaya, thingphang chukaya, oh, thingphang chukaya. Oh, ramung manu laothao miira. Oh, ramung manu laothao miira. Laothao miira. Oh, laothao miira. Oh, Teinem munga laothon konga. Oh, Teinem munga laothon konga. Laothon konga. Oh, laothon konga. Oh, leiwui tangthang kharing nunira. Oh, leiwui tangthang kharing nunira. Khayi miringlo, oh, khuili silo, oh, sakchai laothon nawa, oh, sakchai laothon nawa. Laoru phanili, oh, laoru phanili, oh, awung kili, hon rasera, oh, awung kili, hon rasera, hon rasera, oh, hon rasera, oh, changkhong nirung Teinem sina, oh, changkhong nirung Teinem sarina, Teinem sarina, oh, Teinem sarina, oh, awung kenga awon khona, oh, awung kenga awon khona. mira, o karingkum mira, o mai kachāng shimāira, o mai kachāng shimāina. Maina, o shimāina, o tungkachāng hi mawui phanina, o tungkachāng hi mawui phanina, mawui phanina, o mawui phanina, o chānthei rangnu atungli konga, o chānthei rangnu atungli konga, atungli konga, o atungli konga, o kongtun wayo tingkum manaona, o kongtun wayo tingkum manaona, tingkum manaona, o tingkum manaona, o ulu wanyu singkuili wona, o ulu wanyu singkuili wona, wona, o singkuili wona, o rangkapungli karhawan wona, o rangkapungli karhawan wona, karhawan ira, o karingkum mira, o karingkumru thingphang chukyaya, o karingkumru thingphang chukyaya, thingphang chukyaya, thingphang chukyaya, o ramung anu lothao mi ira, o ramung anu lothao mi ira, lothao mi ira, o lothao mi ira, o teine munga lothon donga, o teine munga lothon donga, donga, lothon donga, o leiwui tangthang karing nunmira, o leiwui tangthang karing nunmira, khaying lilinglo, o ngui Onghao chakchei lothon naowa, onghao chakchei lothon naowa. Phanili, o, lauru phanili, o, awung khengli, ngunghon rāsera, o, awung khengli, ngunghon rāsera, ngunghon rāsera, o, ngunghon rāsera, o, changkhom mirung teinem sārina, o, changkhom mirung teinem sārina, sārina, o, teinem sārina, o, awung khenga, awon khawona, o, awung khenga, awon khawona, o, Vare mingli masot chikatsa, o, Vare mingli masot chikatsa. Ningshimayina, ningshimayina, oh, ningshimayina, oh, tunkachāng hi mawui phanitna, oh, tunkachāng hi mawui phanitna, mawui phanitna, oh, mawui phanitna, oh, chāmtheiroknu athumli khonga, oh, chāmtheiroknu athumli khonga, athumli khonga, oh, athumli khonga, oh, khoktun vāyo tingkum vānaona, oh, khoktun vāyo tingkum vānaona, tingkum vānaona, oh, tingkum vānaona, oh, phunglu wonyo shimkhurli pona, oh, phunglu wonyo shimkhurli wona, shimkhurli wona, oh, shimkhurli wona, oh, ramkathumli karhā wonwona, oh, ramkaphungli karhā wonwona, karhā wonira, oh, karing kumira, oh, karing kumru thingphang chukyeya, oh, karing kumru thingphang chukyeya, thingphang chukyeya, oh, thingphang chukyeya, oh, ramung anu lothao mira, oh, ramung anu lothao mira, lothao mira, oh, lothao mira, oh, teinemunga lothon tonga, oh, teinemunga lothon tonga, lothon tonga, oh, lothon tonga, oh, leiwui tangthang karing nunira, oh, leiwui tangthang karing nunira. Khayingli linglu, oh, ngkhuili suilu, oh, ngahao chakchei lothon naowa, oh, ngahao chakchei lothon naowa. Loru phanitli, oh, loru phanitli, oh, awung kengli unghon rāsera, oh, awung kengli unghon rāsera, unghon rāsera, oh, unghon rāsera, oh, chongkhom yiru mayina, omphei kachāng ngashī mayina, ngashī mayina, o, ngashī mayina, o, tun kachāng hi mawui phanitna, o, tun kachāng hi mawui phanitna, mawui phanitna, o, mawui phanitna, o, chāmtheiroknu atungli khonga, o, chāmtheiroknu atungli khonga, atungli khonga, o, atungli khonga, o, kongtun mayo, tingkum manaona, o, kongtun mayo, tingkum manaona, tingkum manaona, o, tingkum manaona, o, pulu wanyo, singkuili wana, o, pulu wanyo, singkuili wana, singkuili wana, o, singkuili wana, o, ramkaphungli karhawan wana, o, ramkaphungli karhawan wana, karhawan ira, o, karingkum ira, o, karingkumru thingphang chukyaya, o, karingkumru thingphang chukyaya, thingphang chukyaya, o, thingphang chukyaya, o, ramung anu lothao mi ira, o, ramung anu lothao mi ira, mi ira, o, lothao mi ira, o, teinem kunga lothao ndonga, o, teinem kunga lothao ndonga, lothao ndonga, o, lothao ndonga, o, leiwui tangtang karing nunira, o, leiwui tangtang karing nunira, kaying lilingla, o, ngui lishila, o, hao changching lothao naowa, o, hao changching lothao naowa, loru phanitli, o, loru phanitli, o, awung kengli ngun rāsera, o, awung kengli ngun rāsera, ngun rāsera, o, ngun rāsera, o, chonkhong kirum teinem sārina, o, chonkhong kirum teinem Ringphālāk eina pamhaira. Chieina alungla ringkaphā khararchan tarākhala sāluihaira, shanaobinglila, hangrubinglila samphanghaira, hina tanghaoke. But arui rārāda khalei 2024 lila election la rāluiki jihaokida, yaruina ningchāngakha, yaruiwui representative sāluingaiya, ina sākhangai tarākha leifui. Marar thuda kum phangāwui alungli, kum khani hiva COVID eina panhaokida akhala masāthuwa. Chiwui thili kum khani, arui kum akha teokha lāngda zathaira, kum akha vātfui. Hi marakhali kayākha sāluipaira khala matheimana, but i hotnāra, yaruina seihāli ilila thāda support sāmilu. Chieina nathumna mayāakha, naoda rākida khalei 24 hilila support sāmilu kajipa chi hāngngai. Nathumwui vote chi ningchānga, but vote li mataimeida seihā eina zanglaga Vareli khangkhami khavai kajipa chi sāakha chi phāmeira, ithum yaruiwui vangla, ithumna yangda khalei, ithumna hope leida khalei hi, hikathā atam hili khipāna thei, Varivarana ithumna awui mamangli hamsanglaga ungzanghaiakha, ithumwui vang solution la rāphāphālapai. Chiwui vangla mataimeida seihā sālaga pamsa. Mi kaikhana jat jat sāhaira, athumli sāna sāna da kahāng chi masālulu. Kasān hi ichāwui pheikar hi yanglaga zathaiakha, nana sangkhami, nana sākhami hi, it is for our own selves, nawui vang, iwui vangna. Chieina mi khangateiwui vang maningmana, ishāchāwui vangna, ishiwui yurwui vangna, ithumwui khawui vangna, ithum Tangkhul yurwui vangna kajipa hi phaninglaga seihā sāmamān, thāda support sāmamānsa kajipa chi hi appeal eina sālaga i hina tamhaoda, ringphālāk haira, mahāniranu, chieina Varena kum hi athei mathei khami kum sālu, arui athang hāngkahai thāda sharinlu mashokakha mashokmana, athei masamphangmara. Sharinlu shokra, but chālāk eina sharinlu hi shokngasakra. Makachā apamli sharinlu shokhaiakha athei masamphangmara kaji theilaga zatsa. Seihā sāmamān. Thank you very much. Arui shimthui luithuili khangahānli zangmikahaiya tang matiwui ava avābinglila ningkashi tarākha phongshokda leiya. Nathumna ngayāshong chothaida ngasāmkhuingai sālala, mangasāmkhuiphāla tungtung sansan tamlaga, Luira Phanit hi ringphāmeida, mapung phāmeida, mayonkhuilākra da rāsāchitheimikahai chiwui vang, nathumwui tunglila Varena mataikhamei shokhamei chi tāsangmiranu. Arui Talu Kakhong hi shimthui luithui laawui serial number china zatda luishitra, kala judges bingla arui sāmikahai athumbing china sāmiluishitra. Tangnaobingli hithāda kachiham sāluishitda leiya. Arui Luirawui laasem mamisanglang kaji tangbing china rāmisangmihaolu, tang akhava rāmisanghaira, tang kathumna mamisanglang chieina, tang kathum mamisanglang kaji tang kathumbing china ishi phungwui stage vāki rālaga rāmisangmihaolu kaji hi yarui tang kathānabingli chitheiluishitda leiya. Arui Talu Kakhong hi khuikāmamānda leilaga KK li zangki kajibing, Katang participants bing china hivak sero lot ni rākhuihaoranu, kala talut kakhongli zangki kajibing china khangarān sāda leilaga, judges bingwui eina atam khuingaikha atam chikāmida lei. Akhon pai kha mapaili mamashungli, kala ana kathāda khongda lei kaji chi, inina arui chi yangmi kajina, ina talut kakhong akhon chi yangki kajina, ana performance chi ana yangra. Chitheimina, ina talut khon chi pai kha mapai, mashung kha mamashungli kaji chi ina yangmira. Chieina, kakhongki kajibing china, mathālāk eina ningsanglāk eina sāmilu, hi khangahānna, sākhanganao maningna, chieina, khayangbingli yangpai khavai sāmilu, kala yaruilila ringphā khavai sāmilu kaji hi, sāki kaji, candidate bingli saklāk eina kala mathāmei khavai, judges bing vak eina kachihānna, ningshihaira. Hello. Talu kakhongli tangchikui participants bing chinu atam kakhumilu. Hello. Kekeli zangki kajibing, judges bing china Kaharlongwui store hili rāmi khavai chihānda lei. Hello. Arui ngahānki kaji KK eina tug of war wui judges bing aming hithāda pāshokmida lei. Laga aming hi pākashok eina sāda athum tangchida stage mangli kāmilui. Number 1 li Mister Donaldson Bali, ana in charge sāmira. Serial number 2 li Mister Phungaikan Bali. Number 3 li Mister Yaokhalek Vashi. Number 4 li Mister Chunhong Lamro. Kala number 5 li Mister Khonsing Lamro. Arui khangahānli judge sāmiki kajibing, nathumbingna khayākashi eina stage mangli kakāmilu. Athumna chānmanda leilakha, KK kala tug of war wui serial number hi rākapangkhui kahai thida zatda pamma, 1 eina 1, 2 eina 2. Hithāda, hello? Okay. Hithāda guidebingli kachiham sādalei chiva, nashina arui KK na tug of war hili shichin khavai khara chi khangarān sāmilaga alung hili khuisangmilu kaji hi nathumli saklāk eina kachiham sādalei, ningshilāk haira. Ithumwui KK hi yangmung vaisāsa ishi sangrai mibingla nang kazā masāpai lengpai da ngarā thura. Chieina ithum leida khaleibing hina yangmihaora. Rules la saklāk eina leimana KK wuiva. Aphei akha eina ningreilaga akhapa chi ngaleili tāsa kaji kathina. Chieina pāng khunkhuihai phungra. Chi mapatkahai chila kathina. Chieina line wui, line sāmikahai alung hili, chiwui eina ayar shokkahai chila kathina. Thikahaibing china mathang mathang shokmimanu. Laga lastly ringkasāpa china khi. Toina jinju. Hiwui prize hi iramnaona masangmithura da ina tātungngai sākha. Akhama ngator thak phayanglaga tātung sākha china prize sāvaira. Mi khangai leikha chila welcome sālei, chotlāk eina khangareona. Ithumwuili arui akhamang rāpairanga. Hi, ali, aming va mahāngkei kha Ngalangzar, Lunghar da phokkahaina va aming chi. Serial number 1 eina 1 sāra china players bingna, tangnaobingna zangmi mamanliva ready sāmancha atam khuingasaksa. KK li zangki kajibing, tang kachiwui participants bingna ground mangā hi rāpamhaorana. First ngahānki kaji hina Awung Tang versus Irei Tang. Kakhaneli Phungwon Tang versus Songthor Tang. Kala final la aja tāpamhaora, 1 wui khaniwui pa eina 2 wui khani pa hi final sāra. Haophok zam jiakha akhon ke zu sāngnaobing china point chungmeimi jungko. Ayao kuli. Ready? Haophok da rungko. One, two, three. Ke, ke, ke. Cho phara sālu. Ke, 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 ke. Arali sānlenmi phei anjei bing ko, phei dang dong no. Phei anjei nao ji shok dong manu mo. Sāthei nai lenli ko, yam kuli sāni. Oh. Line jila phānai dang mise. So ke, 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 ke li sānlenni, akhon li shonglenni. Ke, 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 ke sānlenni. Cho, cho. Thingnao chi shongmanlu, os. Uniform sanglen suko, thushi nu, thushi nu zui thei pi china to ya thei thukre. Yeo, kali sāthei nai katang liko. Phai an je mi ngum lai la tu bi len ko tu bi jo thi ko no. As. Chinde ji ka taina kadi na ngar mi ngum de. Cho, chudang no yo rai si je. Yireidang, first match Yireidang no yo dre. Ado second rai sili ready sāmi dalo. Hi kupi rai si ka first wu kai winner khani ji final lai da zune. Madang a yoda bingni awai ju ko, yoda wa ju ningsang nai sa rumo. Ai no hang ya ni nya wa si nya. Yao bung. Cho, ready. One, two, keke, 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 keke. Keke, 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 keke. Cho, cho, cho. Madang yoda tu dai liko. Cho. Ye. Che, yoda la ji ka madang na bingni wa la zung ko. As. Washing jais. Na la thi yung ko. As, washing na la award them nai sa kali. Ai dang yoda la re. Cho, naozan gu rest ko, naozan gu rest ko. Cho, arum. Madang yoda bingni wai bung. Ai, mo paisa bu ko ko wa zung na si. Madang lu. Thuma sa sa bre ji da. Thoning lu mo, sabi bre ji da. Yang cho gu wan bre ji da. Madang lu cho ji da sai ta lu. Yireidang ai si cho nai leng an ji. Dang nai. Madang yo gu. Ado jawar sing yo tho, ni gu lai madang apon. Obo sa ma. Chai ma madang. Cho. Line 2 gu ya. Thiwa ning bung akan so do do kwa thai line ni pan ni. Cho, pharu dang mi se. Ready. One, two, three. Keke, keke, keke. Oh. Hoi, dai nai ka lana jini. Nga dai ring gu madang dong na jan sa ung. Cho, cho, cho. Pharu sālu, pharu sālu. Ai. Ngkoi ni, ngkoi ni. Ngkoi lenlu, ngkoi lenlu. Ngai kwa tun, kwa tun. Oh, khani ni thire. As, madang bing ya wai su thai liko. Yam khuilu, rao na, yam khuilu. Yam khuilu, rao na. Mati jai ni ni khuishoklu. Thao na, ai, yam khuilu. Yam khuilu. Yam khuilu, na, yo, yo, zun, yam khuilu. As, ada jia da ni jang ka de. Tha nai sa thei nai. Cho. Ado keke winner hi. Yirei rai sing yo dre. Ado. Cheru khun sa jing naobing li tang ni mo man thalo. Sa, sai thase. Sāli kasā chi jen thas. Sheru khun jili khanjai ale yingne. Set kathum sāchune, best of three. First set, second set jili ongshim yaore jida side wang lottery da guichune ka jili advantage da ka jili theichune khayao ji. Khani shi yaodure jida nang yaodure ne. Ka ongshim re jida, chandi khalong ni ka jida side cho sāchune. First shi tuishi, nga tuishi na. jo. Tui, yarnao sāri se. Yarnao ready sāmilu. Kha side ju sāsāwui mi tamamānli kha tangda da kha zāru ne. Gaharnao ne. Gaharnao kaji thili nao. Ado Sharakhum hi substitute hi mi phangā thālei bire. Kaji first set li, first set wui thili shin mibire kajili shin naobing ja, set kadai jila atang mibirung, shi shin rai jila atang mibirung, mi shin khui yai. Haowui mili tangmilu Lungmeikhui kha Haowui mi sāhing ni hāng, hing ni hāngbi kha, khun lei kanaobing china phei, andal phasāli atungmi rumo ju yangmi lei. So first set li sāzukhui hi Awungtang versus Yireitang. Kha second li nu Phunghontang versus Songthartang. Chi khaniwui khayao chi, kana final li vānreo luinao zun. Ha? Last day thing ya final li. Awungtang nu Yireitang nu dia wuthak ro tangmi suko ningshinai jinai. Laa sāthei shiko, laa thāli sākam sāsung iko. Aisa. Angbingnu khangan sālu leiga, hithālu chisāmi leilei. Aja meeting hi kupai jiakha, Tenyim Youth Club Emergency Assembly ama zai, chiwui vang tho youth bingnu ri misāserlu jiwui hi, theimiluishit leilei. Kha khani sālu, Sharakhum khum jiwui hi khangan sāmang leiga, Kharao FC rāsingna atam khumi je, this day si chikam mi leiga khumi lu. Atam thili sākali phungwui bingnu atam chikān vang ningkashit mi leilei. Kharao Football Club nu Mayam katongna, kapu kala kachiham khangarok, nakhurang kula chi hāngsangmi kanei. Rālakhui April date 5 to May 5 hi coach khosung phungva mayamli football coaching camp hi tungli chi leilei. Hili khanuithotbing, sorakanaobing, reoni kanao, interest leinao katongli, mayam api apābingli chihorāmilu chi hi saklaru, Khuya FC asodo hāngleilei. Chili hili source vāpamvāngdo. Rālakhui date 7, phanit kupthang ya hi Khuya FC ningchuk phungva premiere show angku, movie angku hi thei chi leilei. Rālungli Khuya FC rāshinu ticket li yorshok phore. Awungnangli shimlak kachili vātangkha yorvāre chili, awungnang shimlak kachili ringphilak katong miwuivang, kala khanuithot sorakanao vang katong miwuivang, ningkashi miwui leilei. Kala tang kathum phanit kupwui thili aja inam kala rālakhui atam tharan yorāluishi chunei. Tangdamli mayam khanuithot sorakanao vang katong mika ringkapida ticket hili khomisharlu. Mainchalu movie vang do, movie li rāda misharlu. Kachiwang nganmeli sorakhui khanuithot vang katong miphunglu, ticket chili shimkhur kachinu, shimlak kachinu khomilalu chiwui hi Khuya FC rāsodo vātkuwangdo khanchon hi kapu kasānei. Oh, china langlu, mayam mili theisharkunei. Hi khuikhomibing, palang, khamphā, teingu, tinggu than sānglā sharika, khanyaodo, ringdo kachung leirei. Mayam hili hi kathā sowangdo, Khuya FC rāshinu chānna sākathili, committee bing ningchukchuka, sokrālei khanuithot vang hi phaning miphungva sakkathili, coach khosang miphungva, hotnā phungva, rālakhui 26 atam tharan pheikar chokhamei thak chili kar katkhuivang saklakhui rāni leilei. Apong than sai chida mayam khanuithot asowui hi, khanuithot hotkhangai vātwang thili rākunei. Apong than sai chida khararthotnao, ayung, kala chiju khami hi phālakhui alei shaiwangdo, khanuithotbing sokada thai sokmang sokmang chi rāhen leilei changdo. Aja rālakhui hiya mayam katongli katong miphungva, Khuya FC rāshinu chānna wu program semlakhui hili katong miphungva, ngao tatva chiwui hiya khanyao thili, mayamli khanyao hili pheikar chokhamei hi kholā sai chiwui hi, aja atam shuanlakhui hili naozangku, hithāda mayamna hāngsang khanina mayam katongli katong mila chunei chiwui hi, Khuya FC rāso shitkasang kachihānnei, ningshilāra. Ready sāhaiakha, ready sākahaibing china zangmi mamānhaoranu. Kalikha da mazangakha ithum judge bingna khunlaga yanghaora. Ithumna winner tāhaiakha soira ko. Awungtang pāshi zangrālākda lei, Yireitang pāshila ready sāhaira kachi zanga. Awungtang pāshi zangrāda leiya, Yireitang pāshila rāmi mamānhaoranu. Apāng trophy maningla hi aruiva ajakumva prize la teokha khalei thāi. Ma apāng lākmana. Oh, Yireipa shila rāmamānhaira. Yireipa shiri mi hiva ini ki chithālei. Finishing now. Ready sāhaiva hi ngani rāmihaolu, khila coins khalonglaga side choose sākhavai. Mi avula mi team captain. Hithāda chishat leishitdalei. Arui, tug of war hi firstly Awungtang versus Yireitang kupsang kahaiwui thili, atam hi mashāngasakluila, khangatei tang khani china ngaranpingai sālaga atam hi chālāk eina kupsangkhui khavai sāsei china, tang khani china, chi kaching rāzang ngaranpingai sālaga pammi sālu kaji hi chishat midalei, ningshilāk haira. Yireitangpa shiva naoshinaola zangleiya. Awungtangpa shina yingyai china shina side choose sālaga azingmak hi pamra jihai. Team khaninili all the best sangleiya. Yireitangpa shini Sri Lanka wui mila zangleiya. Substitute bing, substitute li kha ayarli, Kinglowui Ngalem hili kaja tangwui side li maningmipaira. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Haowui tangwui uinaobing naoli tangmilu. Lunglaomei sāsa. Chiyātangna haomen second na. Mi chi mathālāk eina shānmilu. Langkahai lakzang thāli Yireitangpa shi chi. Mayonao chi tangli zang jina zangkhat. Ready mai? Cho. Angkhun sālu. Mangkhun sāngaroksa, line li vāma, line li mamakānsaklu, ready position khuihaolu. Oh, Yireipa shila, kakuho mi zangmilu, kakuhonala khimi tarākha leiya, pangshap tarākha lei kakuholila. Pangshap leilāka. Phasāli vāmasāchungmingaroksa. Cho. Ready? One, two. Cho. One, two, hei. One, two, hei. Sāmingaroksa. Oh, yang hi ngaraichāngarokda leiya. Uniform chinala maningmana. Zingkum chinala maningmana. Zingkum rālala yangpanglāk kahai mila zangda lei, Yireipa shiwuili yangmisa. Cho, kakuho yo, cho. Ai, zingkumna maningmana, phasānala maningmana. Yangngaida lei, oh. Side nala maningmana. Pangmeisa. Oh, pangmeisa, pangmeingaroksa. Oh, cho. Cho, yang. Kazāwui khalalei chikatngaroksa. Kateokha mangairako. Cho. Oi, cho! Ning mateopaimana. Nawui khalei yang chi chikat ngaroklu, yuikhavai sāngaroksa. Nganaina da mazangmilaga Govind chi phaili sāzikhuipai china disqualify sāra jiakha. One, two, three. Oh! Yang chi zingkumna maningmana, yang chi zingkumna maningmana, khavaina maningmana. Cho, uniform chinala maningmana. Oh, cho. Cho, first set hi saklāk eina, chotlāk eina Yireipashina yuihaira, arui second set hi hunakha rest leilaga, rest hunakha minute 5wui vang rest khuisa, laga second set hi khuiluivai sāsa. Side change sālaga, chiwui thili Phungwon Yireipashina yuiluihaiakha coins kalong leira. Shepabing chinala, tarumang maningla ORS, haru kathāla milu, massage la sāmilu chotlāk haina. Hi, kapai kachot maningla, hapta akha sika, lui mavārarngarokki jina. Taru bottle akhawui vang eina hapta akha lui mavāki ji hi. Ringphālāk haina. Arui chi yangngaiya. Yang henlāk kahai maningngarokmana. Yireipashiwuili naoshinao khani kazangpa china khanuilākna. Ani hi mapaimada leiya, zingkumna maningla aniwui yang hi aruila yaronnao kachungkhali yuishapda khaleina. Awungtangpashila kapang pangmangna, nashiwuili makhangacham position muikahai leilei. Arui second set hili mathāmeida sālaga best of three sākhavai sālāksa, yaruila china interest leimei khayangli ringphāmei. Kachangkhatva hi yang hi chotnangarok eina ithum ngasamlaga, atam yanglaga sāsā kala ngazek jina kha, yaruina ina khangasanli, khararnao ili nguikhamei bingli ina khani kathumli ngasamli, kha athumna ngakhunngarokla makhangatha hina chotlāk eina yuikakhui hi yangngaimei yaruina chi, chieina chieina atam hi limit maleimila sā jina. Chotlala khani kathum thangwui lungli retain sāluihaora, final chi last day li sāki jina aruila khani kathum thang vāthuiya chotlāk, ithumwui yang chi chikatmingaroklaga yarui yangngaimeiphai, kala yuikhuiphai hotnangaroksa. Ado side change sākhui. Chaklong lui ma do. Aruiva second set hi haophokluivai sāhaosa chieina side change, Yireipashina atung azingli, Phungwonpashi, Awungtangpashina atungli. Uniform sangda khalei hina Awungtangna, kala uniform makasang kapangpashi hina Yireitang. Substitute la maleingarokmi ram hi pangva kapangmang chi zatna. Mi shingnida mi ngacheingaikha substitute sāpaira, mi phangā eina tangda shinpaira. Cho Yireipashiva mi akha shinhaira. Kapang akha sākazā leihaida phasāli. Aruiwui first set chili sāzāhaida shokhaina. A hi kapang kapai maningmana, mina teorek jina. Mi chi mathālāk eina shānmingaroksa. Preinaobingla zangli kasāli wa shi chi, Yireipashi chi. Cho, ready? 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 One, two. Cho, cho. Cho, phārāhaolensei. One, two, three chi mathāmeida vāngaroksei. Awung tangpa chi. Sāki arui set hi yuikhavai sāsei, best of three aruinala yangngaimeira, nashila chance kachungkha leidaleiya. Ashina pangmeikhar kahai maningmana. Pangmeida sāsei. Pangmeida sāsei, pangmeida kahongaroklu. Cho, one, two, three chi mathāmeida shānngaroksei. Ireipa shiwui naoshinao khani chi mapaimakho. Naoshinao khani phasāliva masāchumingaroksei. Kahongaroksei, kha phasāli masāchumingaroksei. Cho, oi, yuikida sādaleiya. Arui hi kateokha i, awungpa shina, awung tangpa shina kateokha yuidaleiya. Oi, ireipa shina ngakhuntadaleiya. Oh, line alungthung, haokaphok alungthungli leidaleiya. Cho arui, oh, step akha ireipa shina ngakhunthaira. Awung tangpa shi pangmeilu, awung tangpa shi position mathāmeida khuisei. Mathāmeida khuisei. Nashi chance leidalei, aruila line hi kateokha vāda khaleina, tarākha vādalei. Ashina pangmeikhar kahai maningmana. Pangmeikhar kahai maningmana. Position khuingaroklu, mathāmeida khuilu, laga, oh! Cho, second set hila ireipa shina panglāk eina ngakhunlaga yuithuilāk haira. Ringphāya. Naoshinao massage la sāmingaroksei. Sāpaikha phungkhuikhavai mila zangngaroklu. Irei, awung tangpa shi ning mateohaisei. Aruila zingkumla sākhavai sāluisei mathāmeida. Ringphāya ireipa shili, final wui vang sukmanglaga ungpingarokhaolu, khani kathum thangmeithili ngakhunmiki jina. So second round hi aruila zanglu nungvānlu, Somthar versus Punghon. Somthar pa shila zangrādalei, Somthar hila kapang kapai maningmana. Kapang pangbing zangrādaleiya. Punghon pa shinala zangmihaolu. Team khanini rāzangrok haira. Side judge wui vang team captain na rāmi, rālaga rāyangmiranu. Hi Idamwui, Somthar pa shiwui captain hi kapai maningmana, Kongjainaowui. Amingla. Chu, lottery yanglaga arui side judge hi Somthar pa shina yuida tungvak pamra jihaira. Chieina hiwui mathangli, ngalānao hi ready sāmi mamānhaona atam mashaikhavai, atam mashaila hi akup usuda sākhavai. Ready sālaga leimisālu ji hāngngailei. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Oh, Somthar pa shiwui kakaho mi mazangrang jithālei, zangrādaleiya, Idamwui kakahobing hiva tao kaphung mangna, makapai mi mangna. Amayaona chivang mapammilu, akhava pammilu, na shitanglaga chili mapamlu, ningmaonglāka. Ready ma? Ready? Ready? One, two. Cho, cho. Idang chi, one, two, three chi. Kakahobing chi, one, two, three chi. Mathāmada shānmingarokse. Oh, cho. Ishi dang chi pangmeise. Picnic vārako. Hey, hey. Cho, phungwon pāshila. Pangmeida kaholo. Chola. Oh, yui thuilāki jihaire. Oh, cho. First set hi pailāk eina Somdalpashina yuihaira. Taona ne, arui chi taona ne. Taona yuilāk haine ishi dangna. Ning mateohaise phungwon pāshi. Second set hili. Sāthāda, sāthā, sāthā jikwe. Cho. Kapangmang arui chi position mazangrokmada thāda yuithuihaine. Yang machishonlākmane chieina sāthāhaora jihaire. Second set hi phungwon dangpashili yuikhavai sāse. Cho, ready mai? Ready? One, two. Cho, cho, one, two, three. Kahongarokse, kha pheipāngli masāzingmingarokse. One, two, three. Cho. Ishi dangwui kakahobing hi tao phungmang ko, preinaobing hi. Cho. Phungwon pāshila pangmeida sāse, arui hi line alungthungli leida leiye, mangachungrokrange. Mangachungrokrange, pangmeida sāse. Yangngailāk haine kayangbingla. Athingei rishoknanai yangda, chakshoknanai. Pheipāng teknanai yangda khaleine. Cho, kakahobing chila yanglu. Kharong ni siki jer, cho. Arui hi kateokha Somdalpashina shingluida lei. Cho, phungwon pāshi pangmeise. Pangmeise, phungwon pāshi. Cho, khangkho lense, khangphungrok ya, chotlāk kazang jine. Muscle pull sākahaila tarākha lei, hina sāzu mirin peida sākahaila lei jine. Pangmei ringphāye ishi danglila. Finally, finally arui Ireipashili akup thang ngareoki jine. Shanaopashina ready sāakha ngalāngda apam hi rāmihaolu. Atam mashaila kupsangvai sāse, items aruila tarākha leifuye. Ready sākahai tang china rāmimamānhaolu. Awungtang versus Ireitang. Awungtang versus Ireitang. Arui chiva katheilāk eina ishi dang ni. Picnic vāphunghaine ishi dang. Angyava, hi mamei hāngra, hi mamei hāngra da tarākha machukhaisai kha, stage li kaji kathā jikle. Phei machuk mokhaiki da sai. Never check the jam. Ready sāakha rāmimamānhaolu. Awungtang versus Ireitang. Ngalānao hi ready sāakha rāzangmimamānhaolu. Atam shaingasakse. Aruila tarākha leilei items hi. Phapda kupkha khanao thangli singkaoni. Program katonga aja shimkuphailaga thāda lungshilao mang eina kupsangvaila sāngai jine. Arui tug of war chili ipāna malung matungngaida yao jihaire. Ipāna ngasangda chotkahaine. Awungtangpashi rāzangkahai thāli, Ireitangpashina lo mangaraise, tang akha kharā mangaraise, kupkahaibing china pat pat rā, apam hili rāzangmingarokse. Yeipa chila ready sāakha hili rāmiranu laga, side choose wui vang, lottery wui vang, team captain na, team captain khanina rāmiranu. Hush, hiva ngalānao maninglaga. Cho, Yeipa chiwui team captain la. Yei mi hila, mi maninglaga. Hush. Single eina challenge sāngasakhaosi jiakha aniliva. Cho, side lila kachungkha khaleina mathāda yangngaroksei. Side li kachungkha khaleina. Cho. Oh, Yireipa china side choose sāhaira, china yuida. Cho. Ning mateopaimana, yanglila, technique lila kachungkha khaleina, side china mangnala maningmana. Chieina ningsangda pangda sāngaroksei, nawui pāngsin, nawui position li kachungkha khaleina. Yanglila kachungkha leiya, yang mang chinala maningmana. Technique la kachungkha khaleina, athum yangsangmibingna, natangwui supporters bingna hāngda khalei chi, coach bingna hāngda khalei chi, mathālāk eina nganākhuilaga sāsei, yuikhavai sāngaroksei. Phasā kateo chinala maningmana, kahak chila maningmana. Technique li kachungkha leida khalei, kakuholila tarākha leilāk kho, kakuhobing chi. Cho, mathālāk eina kahomilu, kaja tangwui, kaja tangli mila mathālāk eina shānmingaroksei. Uniform masangrangda kakuhobingna zangkahai shokpai. Judge bingna mathāda yangmisei. Ready ma, judge? Ready. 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 One, two. Cho. Cho. Iliva malung tunghaowa, hithāda hi mengpai ma, awung tangpa chi pangmeida sāla line kateokha yuihaira, cho, maning mateopaimana, oh. Ready, aruila kateokha vāda leiya. Mathāda yang. Cho, arui chi. Yang machi shot khuimarana, chiwui chi position mada leira. Position mazangngarokthu jina shi. Arui chi Yirei tangpa china, Yirei tangpa china first set yuihaira. Ning mateopaimana, awung tangpa chila. Ngashi tangna phasāla mathāmeiya. Ning mateo, Yireipa chiwuili naoshinao akha zang jina dala. Chi, naoshinaopa chi kapai maningmada. Oh, rest la khuipaiya, kha rest masāla sāhaosei chilala nathumwui ningli nathumna ngalāngda sāhaosei chilala mi kathum. Okay, mi 3 minutes wui vang rest sāmilu. 3 minutes chi kachungkhana. Naoshinao akhamang maningmeiya, tangpa chi khalinao khani zangda lei. Khalinao khani. Aish, anina khalilāka. Achālakhawui nangkhun rākahai. Ruthinglāk kahai ramtheina hāngga. Naoshinao khani zangna ngo. Ashina yihaira. Ashiwui coach pa chila kapai maningmana. Amangla kharui chi mungkhun rāmei kha technique vāna katheina. Awui vang eina khalilāka. Chi ana sāda hāng chida khalei mapaimana. Mapai jina ana. Cho, ready. Ready sāmingaranu. Second set. Second set hi awung tangpa china yuikha final round sālu fure, best of three. Cho, ready position thāda khuimilu. Yirei tang arui awung tangpa china yuikhavai sālu. Ning mateopaimana, position lila, side lila chungkha khaleina. Cho, ready, one, two. Cho, pangmeida sāsei, awung tangpa chi pangmeilu, awung tangpa chi nashina yuida lei, kateokha yuida lei. Yang mashuitapaimana, pangmeida sālu. Ma, oh, cho, as. As. Nashi ning chi, arui chi. Yuinaikhalāka nashina. Kateokhamangna arui chi, as. Shivamnai. Yirei tangpa chila all the best. Congratulations laga all the best kilo wui vang, final wui vang hāngmida lei. Cho aruila second round hi Phung Hontang eina Songzartang ready sāhai kha ngalāngda rāmihaoranu. Tang akha kharā mangarai ngarokse. Ready sāakha rāmi mamanao, rārāda leiya. Kapangpangnao mangna. Kapangpangnao mangna. Achakumwui champion na, zangrāda khalei red uniform singda khalei Phungwon Pashi hi. Phungwon Pashiwuila kapangmang lei cho, team captain na lottery wui vang rāyang, team captain. Side choose wui vang. Side lila yang, side lila kachungkha khaleina china, side chi, lottery lila kachungkha khaleina china, side chi mathāda choose sāmingaroksa. Cho, lottery sālaga, Somdal Pashina azingkak pamra jihaira. Somdalwuiliva, P team na zangda leiya. Phungwon Pashi hila, Naoshinao zangda leiya, aja hila, cho. Mi katiteonao, kahak-hakla tarākha zangda leiya, kha kapangpang mangna, kapang select sākhuilaga, rāngarokda khaleina. Cho, kavongaroksa, kavongaroksa, ayarwui einala, alunglila zangmilu, kakuholila kachungkha leina. Position kasālila kachungkha leiya, position kasālila mathālāk eina semmingaroklu. Position semkhami, nawui phei kahai, pāng, akui kahai, phei khanai kachungkha leida khaleina china. Mathālāk eina hāngsangmingaroksa, kha phazāliva masāchingmingaroklu. Nganaina kahai, tāna kahai chila kachungkha khaleina. Chieina mathālāk eina yangsangmingarokla, hāngsangmingarokla, kha masāchingmingaroklu. Cho, ready? Ready? One, two, cho. One, two, hey. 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 Ning mayo pangmeida sālu, pangmeida, pangmeilu, pangmeilu, aruila. Kavāt kharphuiya line li, oh, cho. First set hi, first set hi Phunghon Pashina yuihaira. First set hi Phunghon Pashina yuihaira. Arui chiya kateokha ngakhun khangarok thāya. Chieina atang kasikhawui vang ithum, athum tara khamang, tara mang rang hunakha rest khuisa. Chotlāk zang jina, hunakha mang chithā jina, kha kapai maningna, yang katongna chihoshokda khaleina. O, ishi tang mayuiva bin mavāmu ko. Pangmeida sālu. Cho. Ngangkhuilu, ngangkhuilu, shaikhuilu, laga pangmei kharda zangsālu, arui chi, yuikhar kahai maningna arui chi. Position makazā leilei. Ning mateopaimana Somdal Pashi arui zanglaga ngangkhuilaga pangmeida zangkhunsa, yuikhavai sāsa. Cho aruiva side change. Arui chi Phunghon Pashina yuihaira, arui second set wui vang. Ready sāhaira, side change sālaga ngakhun luishitra, hi khi Phunghonna yuiakha ashina yuikahai, Somdalna yuiakha round akha sāphura. Somdalwui coach bing chi mathāda hāngmilu, mi ngasakkhavai sālāksa. Best of three yangkhavai sāsa. Yang mataikhar kahai maningna. Ish, Somdal Pashila zat zātheilāk kahai vidra kazangda khaleina. Substitute la achāva sangla phai. Yang hi mapai ngarang chotlāk kahaina. Cho, ready? Ready? One. Ready? One, two. Cho, one, two, three, mathāda sāmilu, mathāda sāmilu. Pongmeida sālu, position chi mathāmeida khuilu. Nawui yang akha, mi akhawui yang hi kapai maningmana. Position mathāda khuilu, mathāda khuilu, machihopaimana, machihopaimana. Hi khā kahai maningrang ai taka khavāt fuyaruilu. Pongmeida sālu, pongmeida sālu. Kapai maningna. Phungwon Pashina yuilāk haira, Somdal Pashi ning mateopaimana. Ning mateopaimana, zingkumva sāluisa, ning mateopailākmana. Zingkumva atam leifui. Phungwon Pashina yuihaira. Khangahānli rāzangmi kahai saikorali ningshi phongshokna. Ajawui khangahān chi hili khangazang sāhaira. Arui next item vang phungshokbingli misangngai atam. Arui khangahānli saruk khuimi kahai tang mati, kala judges sāmi kahai nathum saikorali ningshi phongshokluishitda lei. Yaruili kala tang kathānabingli kachihom kala kapo sāhaoga. Khangahān kachiva uniform sanglaga rāngasakmilu. Kala kakhaneli yaruibinglila kapo kala khangahot sāhaoga. Ithum ground li phanit makupranglaga eina tangda ishi Tangkhul kasang kachon ngavailaga, mayarnao kahonaobingla Pashi hi ngakhamisālaga rāmisālu kajila kapo sāngailuishitda lei. Hila polāk haoga, yaruina kashi masāmilu. Kachichāwui ngalem or mangāli leida khalei khamakhaobing chi khuimilaga side corner bingli dustbin semhaida khalei chili kachina rāda khuisangmihaolu kajila kapo sāda lei. Khanaowa sāda ithum program makupsangranglaga, ngahotmi tangna stage li kālaga, ngahotmi tangna stage li kālaga, haola hi khani kathum kathānmira, kala ithum yarui asangva, naoshinao khararnao mateila, ground hili alungvak zangmilaga, round sālaga, marching sāda, ithumwui haola hi sangrumsa kajila poluishitda lei. Arui hunakha Lumshilao Pashila atam milei. Lumshilao thanmi sākado. Tharan ningkane. To. Thāda, adoli, mi a kachungkha, thāda, tandida sālu, sākadaire. Ha. Eno, ado je, WS sitting do, dam khokwe. Point nang kra thikwe. Mino hāngro, thingwa phākwe he. Adungsong dusan ni ko. Ngahāli, a hingran ko asong to hingsan to ko ni che. To ji kahāng no ji kanaina. Nana hāngsa, hāngsa. Kolai angkuli, yaronnao thopop ihnu kasārnao angku ungsam kane. Kasār jinu topuin tungka nghon karan sam kane. Yaron rāhila kathao milo jiko. Ramli ta am am ka matric nao sakla pass sākhui, khuiramli awali khuimine. Kulai hila ru, radio pao pa kuli post samru vāka suti ungkane. Yaron rāhi. Tu kasār hi mani hi kolai hi chap chiran samri ka yaron rāhi nula radio pao pa kuli tangai kui miu katinao sāu jin thei khani, awu khuilua jino, All India Radio Imphal. Awu khuiyan silo, All India Radio Imphal. Chirang hanringne. Kasār hinula nghon kata sāphalungka, airuk. Ai chithā kane chi mani kharan tran sāphalungka kasār hin, ya, airuk. Na ta tolui jin tu chā sāsangmi chai chu, kasār hinula yaron rāna chā sāsangmi phalungka, Ringramli khalei awa, okpai mai rumo. Mina okpai mai mi kasaklo. Chā sāmika kasār hinula nghon khuini sātanglu. Ringramli khalei kasā khuira. Ho, ha, hait, ha. Chi chā sāmi kane. Aja, kathā sākha chi. Thāda, ningkhui thāda, wuyu drukne. Aino laa angkuda, sāsangki chi. Laa hi, phanit laane. Atam laane. Na thea kusai chai. Nyao ngwai. Ili part rāsang. Masāli kapai. Makhang kharara. Tang siteo sai. Rākahai mathei. Kānthui kahaila. Kideo sāri lisne. Kada. Thangthang zimikna, thui mamamanda, zingkum zingkumna, khangazei leizing ya, ning ning mai phung tan sāri. Lira flingo nasa. Ajaku shimthou lothou langhankhui chili phāla rāsāsere, nāngi leiye, ringpila nākhowe, einu church rāshina hāngi kunu, irei nangnu first kho sāre da church bing mi zanglei rungkho, chikui hāngi kane. Maramma khuthangla ko irei nang rāshi, laa tang sākhuili kateinu oi da sāsere. Hala ru khanuka pala sāsere. Avi naonu khunong sat sākana, o haola sākana. Shimthot lothot laa sākana, khunong sat oi da. Tu, midang u chichil tan samle, tu midangnu first khori da church bing mi zanglei kune chi kholi kho. Atao je style lai. Kateinu ha, chika, ha, ha. Phaili khunong song vāthok kune. Ha. Thao sāla kana vi na he. To, kamina la sansā pi kane. Sansā da khana sāmi chang chika. Miao atang ni shna. Mina sansālu. Riku leina krai kun than kamai. Eina kra, nai le jiko. Chek rāsā ka kwa krai ka. Ai no che chit ne chik mai ni sai. To, a krai ka tao le theilaga. Mina te sā sāpilu le. Ko chap jiku da vāhānlalu. Krai ko la. Hali lei tharike. Smet hi rodake. Khongrao ka kushang sākuli chamlai shapka. Minu rāsmet vānmi kuja. Liao khri sāka. Rāsmet vānmi kuja khongrao ka kushang sākane thao koi. Chamlai. Aish. Hichan gu, Loru phanin yonra kuli, serkhun hichan kungkhunra kuli, irei dang nu yoga chu tau thairi thuina. Chu thailai, thailai. Irei dang nu yoga chu thairi thuina. Tu ai, kachangkhat ai tuta ayar taoli ta wa amda sne chi phaning sākhanei ko. Irei dang nu serkhun sākuli yoga ngwai ku hi tu khui maram mang tola kuno ju ai hi phasot ngiru ram leili ta ta damra hen to khanei. Kathem thangkhamei naona leinu thingnali wantheire. Midangli leikui thingna khanum, yuidang leikui thingnali wantheire, chapchāye. Leili wantheire, chapchāye. Kokhui saitu midang nu yoga ngwai na ko, lou kachungmei na vāsang superfine ta ta, shero ya, rayao mai sālei kata. Ko achukum rayao kui he midang athona lou vāsang phok tula ri ko. Chito haosam ta phokra, pangshap yaora shokri ta chi thei kho e. Serkhun yaorungda haola limit angna miul. Khanchai de ayao lik lik naona et sai mi kwe, rumsang mi. Miul. Ko, achun ya, thāda, phaningmi milo. Kapana hadong kai kada, phaningmi kada, mi thau sai. Yi nai ke. Loru phanit rārida, yirei dangwui shiwok amgui nukok she khanang kun. Khuivang thonao jiko mathu yaowui utring. Machum lingkhoi kui yao kudang khoi sāri le yirei dang ra sha. Yaosang kakhui tao chingnao jiko to yirei dangwui shiwok nukok she khanang la kun. Aya, midangli sangam sangam jai nu midang kasā khoi phala thei kan dai. Yirei dangwui sangri ka lo, mathu yaowui ashi sangda thumdali check sāvā shelo khui kathan naoli. Mathu yao cham jiakha amei Vare ningda shi, amei ningdemda shi, mi angkula vāli shimam thang kun. Ningda shi lo vāsangru, phokali man yao kutang leile, chi, kok shinu tang dai shini chinyon amra kuto shimam thang kun. Atam dai miulo. Ningshinaire. Atam dai miulo maramna ta. Ningshilāk haira, lumshilao thanmikahai khanilila. Kala yaruibinglila hithāda kapo sālei chiva, miwui mangāli kāngninglaga thāda mili ringphāngasakda khalei hi kapai maningnei chieina, anina kāhānghailaga, ringphāngasakhailaga ungkahai atam chitharanli, ithumna kakatom sāda apāng panglāk eina kaphemisei chi hi hāngngaida lei. Aja ngashun ngahānkahaiwui result hi ina hithāda chitheimida lei. Shimthui Luithuilali, first hili, Shomthardangna 23 mark score sālaga first position khuikahainei. Secondly, Awungdangna 22 marks khuilaga second position zākahainei. Thirdly, Phunghondang 21 half marks. Fourthly, Yireidang 20 and half marks. Items kakhaneli Talu Kakhongli, firstly, serial number 1, Awungdangna 15 marks. Secondly, serial number 4, Yireidang, 14.5 marks. Thirdly, serial number 2, Somthardang, 12.5 marks. And then fourthly, serial number 3, Phunghondang. Okay, and then items kakathumali, KK hi mayarnao class 6 azingnei. First hi Yireidang, second hi Somthardangnei. Laga tug of war hi category first sāda kaharnao hi Awungdang versus Yireidang ngakhunlaga Yireidangna yuikahainei. Kakhaneli Phunghondang versus Somthardangna ngakhunlaga Somthardangna yuikahainei. Chieina last day thang hi Somthardang versus Yireidangna final vāsāra. Ngalānaowuili Awungdang versus Yireidangna ngakhunlaga Yireidangna yuikahainei. Kakhaneli Phunghondang versus Somthar tangna ngakhunlaga, Phunghon tangna yuikahaina, chithākhameina last day thang hi Phunghon tang versus Yirei tang ani khanina final vang ngakhunmira. Makupsangranglaga hithāda kachishat sāmidalei, Khongsang athang pheichak kachakbingwui leira da khuirāmihaidalei, athumwui Khongsang athā hi tātunghaisāya chieina, chatkahaipa china or mapaisāpa china announcing booth hili rāngathingmilu kaji hi chishatmidalei. Laga achangya fashion parade li zangkida khaleibingnala ngayā pung 6 PM sharp li Hangva office hili kharā zangmilu kaji hi saklāk eina kapo sādalei, kala ava avā ngarābingnala thaklāk eina sāmiphungda naongarābingli chihorāmilu kaji hi kapo sādalei. Aja program hi makupsangranglaga, akhamang ngathor sāki kaji program hi chitheimidalei. 5th March 2023 ngathor 7 AM. Masot khami laa, mathot khami seihā, Mrs. Sandeila Lunghar. Varetui Phame, Mr. Y.S. Kankhui, Varetui kakhaneli, Varetui Phame, Mr. Y.S. Kankhui, masot laa hi khani leidalei, khare sāda Mrs. Ayophi Khayi, secondly Miss Tharza Valui, matuime hi ishiwui khayāshi kapaiya local pastor Reverend Raingam W. Shimray ana matuimira, awui tuipongna athā chiwui tekhamatei, kakup laa, kakup seihā, Mr. Mashangye Valui. Kala akhama hi awon khuikharā hi Phunghon tangna khuirāmira, kala sheba hi Awung tang, laga ngahotmi hi Somthar tangna sāmira, chieina nathumna atam chālāk eina rāmida, rāngahotmilu, rāsāmilu, nathumwui atam chi rākhuimilu kaji hi kapo sādalei. Aja hili sharuk khuimikahai, kala sheba sāmikahai tangnao, Somthar tang kala hili ngahotmikahai tang, Awung tang kala awon khuirāmikahai Yirei tang nathumlila, nashi tang kathumlila ringkaphā ningkashi kachungkha phongshokdalei. Ara program committee li atam kashikha hi midalei. Thenyamwui Luira Phanit mayonlaga zimiksho hi kupzang mamanki jihaira. Ina program committee shongwui eina atam kashikha khuingaiya, presentation wui vang. Ajawui phungvu sāmida khalei ashi mati kala matuimibing, Reverend Raingam W. Shimray, Pastor, Teinem Baptist Church, Miss Soyaophi Vashi, MBC Youth Director, Reverend David Ramro, Associate Pastor, Teinem Baptist Church. Nathumna mangā shong rāmida, ramna ngarānkahai pānglan hi rākhuimilu, kala pānglan hi ishiwui khayāshi khangayi ramwui Chairman Yangsing Ralengna ngarānmiranu. Ajawui phungvubing Mr. Thansing W. Shimray, Mr. Rinreishung Ramror, Miss Jennyline Lunghar, Miss Chanlingon Valui. Kala matuimi sāmiki kaji Reverend Raingam W. Shimray, Pastor, Teinem Baptist Church, Miss Soyaophi Vashi, MBC Youth Director, Reverend David Ramror, Associate Pastor, Teinem Baptist Church. Yaruibing ningkashi ringkaphā phongshok sāda pāng kaphā misersa. Cho, nathum saikorali ningshilāk haira, kala chili lāngda zingkum hiwui Luira Phanit mayonrada program sem maman machuk mamanlaga ramnaobingli kasak kapai katonga chihānlaga sharuk khuimida khaleibing, judges bing, kala stage wui in charge khuimida khaleibing, sheba sāmida khaleibing, awon khuirāmida khaleibing, saikora katongali kateowa eina haophoklaga kharei kasungda sharuk khuimida khalei saikorali ningshinaira ko kaji hi program committee shongwui eina hāngngaiya, kala ithumwui Luira Phanit ringphāmeisa kaji hi hānglaga ngasāmhaoka. Zimiksho hiwui program hi kupsang khavai sāhaosa. Chieina aja ngahotmi chang, awung changna, nashina mangā shong rāmida stage li kānganinglaga, ithumli lumlao phok eina marching hi kashanao zatngarum khavai sāsa. Chieina ya, hithāda laga po sāda lei, kite sāmida khalei, aja Luira hili kite sāmida khalei mathot mayar, nashina ithumna, ithum yarui saikorana nganingkā kahai eina, i hili leida khalei crown hiwui chair hi khuimihailaga, hili lumlao phok eina marching sākhuisa kaji hi kapo sāda lei. Ara atam hi ngahotmi changli misangda lei. Yarui katonganala shimung mihaila khararnao eina haophoklaga, ayaonao san tāshungda marching hili ngarummisersa, alung khazangmeida, ithum katonga lumlao phok eina marching hi zatngarumsa kaji hi kapo sāda leiya. Soam Eivalo Arangui, Arangui. Arangui, Arangui. Yaosangraliya Arangui. Arangkui Yaosang Shimteichon, Shimteichon. Arangkui Yaosang Shimteichon, Shimteichon. Leishi Ngachuiya Shimteichon. Na ama vālo Shimteichon, Shimteichon. Shimteichon, Shimteichon. Arang Sangrali Shimteichon. Arang Sangrali Arangkhon, Arangkhon. Sangrali Arangkhon, Arangkhon. Eiva Leishiya Arangkhon. Sona Leishiya Theishukrong, Theishukrong. Litalu Khonga Theishukrong. Theishukrongli Khong Rambenga, Rambenga. Soli Shavaya Talukhon. Karingkum mira, oh, karingkum mira, oh, kaikachāng shimahina, oh, kaikachāng shimahina, shimahina, oh, shimahina, oh, tungkachāng hi mawui phanina, oh, tungkachāng hi mawui phanina, mawui phanina, oh, mawui phanina, oh, Zangkhairongnu atungli khonga, oh, Zangkhairongnu atungli khonga, atungli khonga, oh, atungli khonga, oh, Khongtun vāyo tingkum vānaona, oh, Khongtun vāyo tingkum vānaona, tingkum vānaona, oh, tingkum vānaona, oh, Kulu wonyo Singkuili wonna, oh, Kulu wonyo Singkuili wonna, Singkuili wonna, oh, Singkuili wonna, oh, Ramkaphungli Karhawon wonna, oh, Ramkaphungli Karhawon wonna, Karhawon hira, oh, karingkum mira, oh, karingkumru thingphang chukyeya, oh, karingkumru thingphang chukyeya. Shāsāse. Mithot zingkum ngacheilala, katang kakānmaila, mangacheilākla, kum sarinda, Proho okthui khangasaka, Teinem Treichumnaoli, hikathā ringphāmeithui kajiya, Proho nana nitrai ngalang ngasaklaga aja ringphālāk eina haophok ngasak haira. Vāshung chaoda he Proho, ithum saikorali nawui leikashi chi vāshung chaoda nitrai hili program committee bingna saksā kahai saikora chi shimkhur miphu kachivalila kapan hapkakhanom leilākla semkahai program hi ngatamkhui shapkhuiya. Nawui lukhamashan, nawui leikashi chi aja mayom holāk eina thānkhami thāda vāshung chaoda thānmilu. Naming tekmatei ngasaklāksa. Khrista Jishu Khristawui ming singda phungphunai naona seihā kasā hi kakhuimilu. Amen.